Hej nyob zoo, tam sim no ces kuv tus hlub thiab kuv wb yuav mus saib lawv lub koob viab tom no na. Tsis paub xyov lawv puas yuav nyiaj tab sis mas cia wb sim mus seb lawv puas yuav nyiaj. Nyob zoo na ib tsoom saib txhua tus na, zoo nkauj tshaj plaws li. Lawv qhov chaw no ces yog ib qhov chaw uas zoo nkauj thiab tab sis mas nws nqaim zog lawm. Zoo nkauj tshaj plaws thiab no. Tam no ces yog ib qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws no ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Thaj chaw no ces yog ib thaj uas zoo nkauj kawg nkaus thiab na, tab sis mas nyob deb ntses mas kuj tsis zoo leej twg tab sis tuaj hauv no ntses ces nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tom no ces yog ib pab hluas nkauj na. Kuv cov me phooj ywg txhua tus nej nrog saib na, ntawm no ces yog ib pab hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tam sim no ces ob tug ntawm no tseem ua TikTok na. Lawv mas tib co los lom zem xwb, ib tug tug los lom zem tas li xwb. Lawv ces lom zem kawg nkaus li na. Ua yus lawv tib co haib zoo nkauj ces txaj txaj muag haib ces mus tsev xwb. Tam sim no ces kuv rov qab lawm na, nej ib tsoom me phooj ywg nrog kuv peb ho mus ncig rau lwm qhov seb puas zoo nkauj. Ua rau kuv lub tsho dub tag lawm. Tod mas. Khoob xwb, txaj muag. Nyob zoo na, ntawm no ces yog kuv tus hlub na. Tam sim no wb tuaj mus ncig ua si rau lawv qhov chaw no tab sis nws txaj muag nws tsis mus hauv. No xwb na ib tsoom saib txhua leej txhua tus nej ho npaj tau saib na, wb ho mus rau lwm qhov seb ho zoo nkauj npaum li cas na, wb mam li thaij rau nej sawv daws tau saib ua ke lom zem na. Tam sim no ces wb npaj mus tam sim no lawm. Es li no xwb ib co wb mam rov qab thaij txuas ntxiv rau nej saib dua na. Es li no xwb os. Hej, nyob zoo, tam sim no ces wb qhov tim no los txog rau ntawm no lawm na. Thov nej ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom saib sawv daws ho caum wb mus saib seb yuav muaj hluas nkauj los nraug coob lom zem npaum li cas na. Tam sim no ces kuv tus hlub tseem tab tom los txog rau ntawm no. Kuv coj nej mus xam phaj hluas nkauj hluas nraug na. Lawv hu nkauj lom zem xo npo xwb. No ces yog tib co hluas nkauj zoo nkauj tag zog xwb. tab tom hu nkauj lom zem xov npo xwb na. Kuv txaj txaj muag li thiab ces thov nej zam txim rau kuv na, kuv pom los kuv tsis kav mus nrog lawv hais lus thiab. Tam no ces yog tib cov hluas nkauj haib haib xwb na. Ces ntawm no ces yog tib cov hluas nkauj haib haib xwb. Ua yus lom zem tiag tiag li os. Ces nej leej twg tuaj txog rau ntawm peb lub xyoo xab nas no hu rau kuv, kuv mam li los tos nej. Tim no ces yog tib cov hluas nkauj haib xwb. Cov no ces yog tib cov idol zoo nraug thiab tib cov hluas nkauj zoo nkauj tas zog xwb na. Tam sim no ces kuv lub tsheb los lawm ces kuv yuav mus lawm na. Ces ntawm no ces yog ib cov hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li. Tam sim no ces kuv yuav mus rau lwm qhov lawm thiab na. Tam sim no ces kuv lub tsheb los txog rau ntawm no ces kuv yuav mus na. Xav tau mas. Ces hais li no xwb ces ib cuam mam rov qab ntsib nej dua na. Zoo na, tam sim no ces kuv coj kuv tus npawg no mus xam phaj hluas nkauj rau nej saib seb yuav lom zem npaum li cas na. Txawm tias hluas nkauj cem los thov nej zam txim, hluas nkauj tsis cem los thov nej zam txim na, vim tias peb cov hluas nkauj tam sim no ces nws coj txawv txawv na yom. Kuv tus phooj ywg nws tsis tshua kav tham thiab na, es thov nej zam txim na. Ok. Xam phaj hluas nkauj seb hluas nkauj yuav nyaum los tsis nyaum na. Peb cov hluas nkauj Hmoob nram no ces nws yeej coj zoo li no, es thov nej zam txim thiab. Koj tsis kav tham los? Cov hluas nkauj no ces yog tib cov haib haib xwb tab sis mas ib niag khiab oos zog xwb. Tsis paub tias xyov lawv muaj txiv los tsis tau thiab na. Tham mas. Ok. Tam sim no ces kuv tus phooj ywg nws yuav mus xam phaj ob tug hluas nkauj no seb yuav nyuaj los tsis nyuaj na. Tsis kav tham li, yuav tham li cas mus na. Koj ib lub mov mus tsis tau kuv xwb. Koj tsis qhia mov ces tsis kav tham li. Wb ces zoo li no xwb lauj. Kuv tus phooj ywg no ces nws tsis kav tham thiab ces hluas nkauj mus na. Ces kav liam li no xwb os, es mam sib ntsib dua ib cuam, yog tias peb mus rau qhov twg no los mam rov qab thaij rau nej cov me phooj ywg tau saib dua na. Kuv muab thaij coj los xauv tseg li no xwb es nej ho npaj tos saib lwm yav seb ho yuav zoo li cas na. Peb cov hluas nkauj nram no ces nws kuj tsis nyaum tsis nyuaj leej twg thiab tab sis mas tu siab vim tias cov me nyuam txiv neej ho tsis muaj peev xwm thiab ne yom, ces yus tsis kav nrog lawv hais lus thiab ces puas chawj. Es ib cuam kuv mam li thaij rov qab rau nej saib seb yuav lom zem npaum li cas na. Es li no xwb os.